Тӑвай районӗ тӗрлӗ тытӑмран килекен укҫа-тенкӗпе пӗлсе тата тухӑҫлӑ усӑ курнӑшӑн республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. 6 миллион тенкӗпе Тӑвайри тӗп лапама юсама йышӑннӑ. Халӗ унта строительсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта мӗнле улшӑнусем пулса иртессине паян Михаил Игнатьева каласа кӑтартрӗҫ те ӗнтӗ тӑвайсем. Халӗ лапам никӗсне йӗркене кӗртеҫҫӗ, брусчатка сараҫҫӗ. Кунта уҫӑлса ҫӳреме тротуарсем те, фонтан та, сценӑпа палӑк та тума палӑртнӑ. Мӗнпур ӗҫ 15 миллион тенке кайса лармалла. Пӗр ҫулта тумалли ӗҫ мар ку паллах. Анчах Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене халалласа лартнӑ палӑка ҫитес ҫулхи Ҫӗнтерӳ кунӗччен вырнаҫтарма ыйтрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ «Акконд молоко» предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кунта нумаях пулмасть ҫӗнӗ производство хута кайнӑ. Ҫу тата пластик бутылкӑсенче сӗт кӑларма пуҫланӑ. Ҫак конвейерсене хута яма 50 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Хушма 18 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Завод паян талӑкне 80 тонна сӗт тирпейлеме пултарать. Унран 30 тӗрлӗ юр-вар кӑлараҫҫӗ. Михаил Игнатьев завод ӑнӑҫлӑ ӗҫлени район бюджетне пуянлатма пулӑшнине палӑртрӗ. Кун пек пысӑк технологиллӗ производствӑсене хута яма вара патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫул уҫса парать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.